Les bottines d'étoffe. Dans un bourg de province appelé Saint-Christophe, un jour que je rôde après des chevaux de bois, au son désespéré d'un grand orgue aux abois, j'entrevis tout à coup des bottines d'étoffe. L'une semblait dormir sur le frêle étrier, l'autre bougeait avec une certaine morgue. Et quelque part, sans trêve, un vieux ménétrier se démanchait le bras comme le joueur d'orgue. Les grincements aigus du violon m'entraient dans l'âme et m'égaraient au fond d'un spleen sans borne. Et toujours les bottines se montraient dans le gai tournoiement des petits chevaux mornes. Pauvres petits chevaux, roides sous le harnais, vertigineusement ils roulaient dans la vague. Leur maître, un acrobate à l'accent béarnais, s'essoufflait à crier « À la bague! À la bague !» Ils me navraient. J'aurais voulu les embrasser et dire à leur bois peint que j'ai doué d'une âme, combien je maudissais le bateleur infâme qui se faisait un jeu d'ainsi les harasser. Mais en vain j'emplissais mes yeux de leur marbrure et je m'apitoyais sur le mauvais destin. Mon regard ne lorgnait, lascif et clandestin, que les bottines dont ils buvaient les cambrures. Ah, comme ils plaquaient sur les dos inconnus, dont mon rêve léchait l'ensorcelant mystère. Moules délicieux de pieds frôleurs de terre, que j'aurais voulu mordre en les voyant tout nus. Et le ménétrier sciait ses cordes minces, et celui qui tournait la manivelle, hélas, de l'orgue poitrinaire effroyablement lasse, y cramponnait ses mains, abominable pince. Quelle mélancolie amoureuse dans l'air, et dans mon cœur, des champs rauques sortaient des bouges, un soleil capiteux dardait ses rayons rouges, qui grisaient lentement les filles à l'œil clair. Bruit, senteur, atmosphère, aspect de la crue, se ruant la fête avec des rires mous et des petits chevaux tournant comme un remous, jusqu'à l'entrain niais des bourgeois que j'ai eus. Toutes ces choses-là sans doute m'obsédaient, mais qu'était-ce à côté de ces bottines grises, dont ma chair et mon âme étaient si fort éprises, que j'aurais souffleté ceux qui le regardaient. Ainsi que d'un écrin gorgé de pierreries, d'épingles d'or massif et de gros diamants, il en sortait pour moi tant d'éblouissements que mon œil effaré nageait dans des féeries. Elle me piétinait l'imagination, mais avec tant d'amour qu'ainsi foulé par elle, j'avais des voluptés presque surnaturelles qui m'emportaient en pleine hallucination. Alors, plus d'acrobates à la figure osseuse, plus de foule, plus rien, sous les cieux embrasés, au milieu d'une extase aromale et berceuse, j'avais pour m'assoupir un hamac de baisers. Oh, qui rendra jamais l'attouchement magique de ces bottines d'ange aux souplesses d'oiseaux, tout ce que la langueur de plus léthargique se mêlait à ma moelle et coulait dans mes os. Leurs petits bouts carrés me becquetaient les lèvres, et leurs talons pointus me chatouillaient le cou, et tout mon corps flambait, délicieuse fièvre, qui me vaporisait le sang. Quand, tout à coup, la nuit vint embrumer le bourg de Saint-Christophe, l'orgue et le violon moururent tous les deux. Les petits chevaux peints s'arrêtèrent hideux, et je ne revis plus les bottines d'étoffe.